KNI-mi nioqqutissanik nalitunaarineq ukiuni qulini pisarsimasoq KNI-mi 2013-imili pisortaanerup Peter Grønvold Samuelsenip ajuusaarutigalugu oqaatigaa. Taanna ajuusaarnarpoq, tamatta takkuitsoorsimavarput, aamma illup avataani kukkunersiuisutta arajutsisimavaa. Taanna ajuusaarnarpoq. Pinngortitamik avatangiisinullu mianerinninneq pillugu nersornaasiuttagaq ilaatigut kikkunnut tunniunneqassanersoq Qanoruup naalernerani paasisaqarfigissavarput. Qanorooq uani sapaatip akunnerani siulleq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriarutsigu. KNI-mi nioqqutissanik nalitunaarineq ukiuni qulini pisarsimasoq pisortaanerup Peter Grønvold Samuelsenip ajuusaarutigalugu KNR-imut oqaatigaa. Kukkunersiuisuisalu Deloittep KNI pillugu nalunaarusiaat KNI-p aqutsisuisa saqqummiukkumanngilaat. KNI-mi ukiumut naatsorsuusiornerni ukiuni qulini kingullerni nioqqutissat uninngasuutit nalitunaarneqartarput. Soorlu uninngasuutigineqartut nioqqutissat ima ittut ukiumut 50 millionit aamma 70 millionit koruunit akornanni kukkusumik nalitunaarneqartartut KNI-mit novembarip naalernerani saqqummiunneqarpoq. Soorunami kusananngilaq, ajuusaarnarpoq. KNI-mi 2013-imili pisortaanerusoq nioqqutissanik nalitunaarisarneq pillugu suliamut taama naliliivoq. KNI-mili qullersat siulersuisut naatsorsuuserisut tamarmik ukiorpassuarni kukkussutaasoq arajutsilluinnarsimavaat. Taanna ajuusaarnarpoq, tamatta takkuitsoorsimavarput, aamma illup avataani kukkunersiuisutta arajutsisimavaa. Taanna ajuusaarnarpoq. Kisianni maannakkut saqqummerpoq iluarsineqarlunilu ukiup affaanut naatsorsuutini. Taavalu aamma taamatut pisoqaqqinnginnissaa qanoq iliuuseqarfigineqareerluni. Kukkunerli suliffeqarfimmut 50 million koruuninik annaasaqaataasoq ukiup siulliup affaanut naatsorsuutit tallimanngormat saqqummersut takutippaat. KNI-li 1,3 milliard koruunit nalinginut pigisaqarpoq. Pisortaanerlu suliamut tunngasumut suliaqarnera pillugu qanoq nalilersinnaaneraa aperaarput. Taanna maannakkut oqaaseqarfigissanngilara, politiit suliamut tunngasumik misissuinerat pissutigalugu. Tassami suliamut tunngasumut Peter Grønvold Samuelsen siornatigut naatsorsuuserinermi pisortarisaminit Hans Peter Lynge Larsenimit aviisimi Sermitsiami allaaserisat arlallit aqqutigalugit pinerliisutut pisuutitaalluni pasillerneqarpoq. Pisuutinneqarneq taamaattoq nikanarsaanermillu annertuumik aallaaveqartoq oqaaseqarfigissanngilara politiit misissuinerat ingerlatillugu. KNI-milu nalitunaarisarsimaneq novembarip naaneranili saqqummiussisoqarmat KNI-mi siulersuisuunerit qullersat naatsorsuuserisullu kukkussummut pisuussuteqaratik saqqummerput. Suliamullu tunngatillugu KNI-p kukkunersiuisuisa Deloittekkut nalunaarusiarisaanni qullersat pisuussuteqannginnerat allaqqasoq siulittaasup Lars Boris Pedersenip KNR-imut oqaatigereerpaa. Sulilu misissuinermit nalunaarusiaq saqqummiunneqarani. Taanna siulittaasup akissagaa naatsorsuutigaara. Qullersat misissuinerup nalunaarusiarineqarnera avammut saqqummiunneqarnissaa suli maannamut kissaatiginngilaat. KNI-p siulersuisuisa kukkunersiuisarfik PwC kukkuneq pillugu annertussusiliineq ukiup affaanilu naatsorsuutini iluarsineqarnera eqqortuusoq kiisalu eqqortuunersoq kiisalu KNI-mi sulisuusimasumit pisuutitsissutigineqartut pillugit qulaajaasasut tallimanngormat isumaqatigiissuteqarfigisimallugu ualilluinnaraa tusagassiuutinut nalunaarutigaat. Danmarkimi pisunut maanna saasaagut. Aningaasaqarnermut ministerip Nicolai Wammenip Danmarkimi aningaasanut aappaagumut inatsit ippassaq sapaammi saqqummiummagu nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortat nuannaarput. Meeqqammi ikiortariaqartut kalaallit peqqissartut illuat kiisalu Kalaallit Nunaat Savalimmiut Danmarkilu pillugit piviusulersaarusiornissamut qinnuteqarfigineqarsinnaasumullu 27 millioner koruuningajaat aningaasaliissutigineqarput. Tak. Nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortaatitagut nuannaarput. Misigisimavugut ajunngitsorujussuarmik inerniliilluta aamma nuannaarutigaarput pitsaasumik isumaqatiginninniarnerit ingerlassimasinnaagatsigit. Nunatsinnilu meeqqat ikiortariallit ikiorneqarnissaannut sulineq Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Folketingimut ilaasortamut Aaja Chemnitz Larsenimut pingaarnerpaasimavoq. Det arbejde kommer vi til at understøtte med den Ukiorpaalunngortuni sulissutigisimasarput tassa Kalaallit Nunaanni meeqqat ikiortariallit ikiorneqarnissaat aningaasanut inatsimmi pingaarnertut taarusuppara. Aningaasamut inatsit aqqutigalugu tamanna ikorfartorsinnaassavarput. Aammali piviusulersaarutinik filmiliornerup iluani suliaqartunut nuannaarutissaqarpoq. Kalaallit Nunaat Savalimmiut Danmarkilu pillugit piviusulersaarusiornissamut tapersiissutaasussat naalagaaffiup iluani agguarneqartussat 26,8 millioner koruuniusut Aaja Chemnitz Larsenip nuannaarutigilluinnarpai. Der er det historisk, at vi har kunnet samarbejde om at få hele 26,8 millioner kroner. Nunarput Savalimmiullu pillugit piviusulersaarusiortoqarsinnaanissaanut 26,8 million koruunit tapiissutaanerat pingaaruteqarluinnarpoq. Tikilluaritsi. Corona ajornartoortitsigaluartoq nunatsinneersuusugut Savalimmiormiullu ikioqatigiissinnaagatta immitsinnullu ikorfartorsinnaagatta nuannaarutigeqaara. Danmarkimi meeqqat kalaallit arsaagaasarnerat pillugu Danmarkip inuunermi atukkanik Ilisimatusarfiup misissueqqissaarisarfiata VIVEp, tassa Det Nationale Forsknings- og Analysecenter for Velfærdip misissuinissaanut 1,2 million koruuninik aningaasaliisoqarnera Aki-Matilda Høegh-Damip ilanngullugu oqaatigaa. Immikkut misissuititsinissamik aamma aningaasaliiffigininnissamut isumannaarinnippugut. Københavnimi kalaallit peqqissartut illuanni kræftimik nappaatillit aalanerusalernissaanik suliniummut misiliutaasumik aningaasaliisoqaqqinnera Aki-Matilda Høegh-Damip nuannaarutigalugu aamma ilaatigut oqaatigaa. Atlantikup avannaata kangiani saarullernanik ammassassuarnillu aalisapiluttoqarnera pissutaalluni ukioq naappat MSC-mik meqqeqarunnaarallassasut MSC allappoq. Nunatsinni ingerlatseqatigiiffik ataaseq Polar Seafoodip pigisaa Polar Pelagic A/S Atlantikup avannaata kangiani nunatsinniit ukioq mannamut saarullernartassat 6.290 tonsiusut tamaasa kisimiilluni pisassarai. Nunat tamalaat imartarisaat tamanna tassaavoq Tunup kujasinnerusortaata avataaniit kangimut avannamut Norgep avannaarsua ilanngullugu. MSC-miilli oqaatigineqartut naapertorlugit tamaani 2014-imiilli Ilisimatuussutsikkut innersuussutit sinningaatsiartarlugit pisaqartoqartarpoq. MSC-millu meqqeqarunnaarallartitsineq Polar Pelagic A/S-ip pisortaata uggoraa. Piujuartitsinermut meqqilersorneqarunnaaraangata uggornartuaannarpoq. Meqqilersuineq nunarsuarmioqatigiit agguaqatigiinnissamut isumaqatiginngikkaangata annaaneqartarpoq. Henrik Leth KNR-imut oqarpoq. Kangaatsiap ungasinngisaani nuna ippassaq sapaatiummat unnukkut nalunaaqutaq arfininngorluinnartoq Richterip nunap sajunneranut uuttuutaa naapertorlugu 3,4-tut sakkortutigisumik sajussimasoq GEUS-imiit ilisimatooq Trine Dahl Jensenip KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Nunatsinni nunap sajunnerata sakkortussusaa sakkortunerpaanngikkaluartoq malugineqarsinnaasut ilagigaat Trine Dahl Jensenip oqaatigaa. Kangaatsiap ungasinngisaani nunap sajunnera sekundit 15-it missaannik sivisussuseqarsimavoq. Kangaatsiamilu sekundialuit malugineqarsimassasoq ilisimatuup oqaatigaa. Ilitsersuisorpassuaqarnikuuvunga. Nunatsinni isiginnaartitsisarnerup silarsuaani ilisarisimaneqarluartoq Maj-Britt Bech tallimanngornerup arfininngornerullu unnuaani tassanngaannartumik toquvoq. Maj-Britt Bech Nunatta Isiginnaartitsisarfiani isiginnaartitsisartutut ilinniarsimasuni naammassisuni siulliit akornanniilluni 2014-imi naammassivoq. Annilaarnaqaaq, quarsaarnaqaaq tassanngaannarmi pimmat, annaasaq angeqaaq maqaasissaqaarpullu. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pisortaq Susanne Andreassen eqqaaniaalluni allakkamini ilaatigut taama oqarpoq. Isiginnaartitsisartoq asannittutut suliaminillu pimoorussisorujussuartut ilisarisimaneqarpoq. Maj-Britt Bech ilitsersuisutut ukioq manna aamma siullermeerluni misiliivoq. Suliaatalu kingullersaraa isiginnaartitsissut angakkussaq taanna aappaagu januaarimi isiginnaartitsissutigineqaqqaasaaq. Tele-Postimiit paasissutissiilaassaagut. Sakkortusaavik Maniitsup avannaaniittoq attaveerummat Kangaamiuniit avannamut ukkusissat tikillugu KNR-imut FM-imullu attaveqaatit atassutaaruttut Tele-Post nittartakkamini ualimut nalunaaqutaq pingasut qaangilaaraa paasissutissiipput. Upernavimmiit avannamut attaveqaatit eqqorneqanngillat. Ajoqutip suunera paasiniarlugu Telemi sulisoqarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu nappaamik coronavirusimik tunillaasuutoqarnerani nunatta annerusumik tuniluuffiunani aniguinissaanut qanillivugut. Taamaakkaluartorli aniguinissamut suli sukataarnerulaartariaqartugut, nakorsaq oqarpoq. Naammassiliivippugut qaangiutiliivippoq, kisianni massakkorpiaqqissaaq kukkussuterput akisoorujorujussuarmik januaarimi akiliutaasinnaavoq. Nunatta Nakorsaaneqarfiani nakorsaq Paneeraq Noasen taama oqarpoq. Nunatta Nakorsaaneqarfianut iserluni silaannaq ukiup aallartinneranut sanilliullugu oqinnerulaarpoq. Coronami ukiup aallartinnerani pileruttormat ulapingaatsiareerlutik maanna pisunut sungiussisimanerulersimapput. Tassami takusinnaaleriartuaaratsigu aamma soorlu naanissaa. Taamaalilluta soorlu oqiliallannerulluta. Nappaammi coronavirusi nunarsuaq tamakkerlugu ukiup aallartinnerani tuniluutilermat maani sulilluni imaannaanngissimavoq. Tassa upernaaq ulapittorujussuuvugut taavalu nalullugu susoqassanersoq, nappaatissuunera aamma suli ilinniarlugu taavalu periutsit assigiinngitsut suli ilinniarlugit. Maannali akiuussutissaqalilernerannik Danmarkimiit nalunaarfigitissimanerat maani Nunatta Nakorsaaneqarfiani nakorsaasumut neriuuteqalersitsisimavoq. Ukiup nutaaminngaanniit aamma akiuussutissamik kapoorinissaq aallartinnissaa taanna aamma Danmarkiminngaanniit nalunaarutigineqarnikuuvoq. Taanna assorujussuaq neriuutininnarsivoq. Neriuutinikkaluarlunili innuttaasut piffissami aggersumi tamaviaarnissaat pisariaqartoq oqaatigaa. Assersuutigalugu sukkaniullutik arpattartut arpattarfiattut nunatta tuniluuffiunngitsumik ingerlaartoq takorluussagutsigu apuuffissamut angorusutamut killiffimmi uaniittugut takorluussagipput, Paneeraq Noasen nassuiaavoq. Qanittuararsuuarput massakkut, immaqa qasunarnerpaarpaaffianiippugut ilaa soorlu tunniutiinnaqqajaalluta, immaqa uaneerannguusoq apuuffissarput. Taanna qaangilaarutsigu taava una apuuffissaq qanittuararsuuvoq. Taamaasilluni nunarsuaq tamakkerlugu tunillaassuuttoqarnerani nunatta annerusumik tuniluuffiunngitsumik qaangiinissaanut suli sukataartarnissarput pisariaqarluinnartoq oqarpoq. Taamaattumik tunniutiinnanngajaqqagigaluarluta kisianni pingaaruteqarpoq suli apuuffissamik tamaviaarnissaq. Nunarsuummi sinnerani nappaat suli tuniluuppoq. Danmarkimi inuit coronamik 24 tiimit kingulliit ingerlanerini tunillatsittut aatsaat taamak amerlatigipput. Inuimmi 2000-it sinnerlugit tunillatsissimasut paasineqaramik. Velkommen til. Tamatuma kingunerisaanik kommunini 38-ni peqqussutit sukannernerulersinneqarlutik. Taamaattumik juulliliivinnerani angalasussarpassuaqarmat suli tamaviaarluta mianersorneroqqilaassasugut oqaatigaa. Naammassiliivippugut, ila, qaangiutiliivippoq kisianni massakkorpiaqqissaaq kukkussuterput. Akisoorujorujussuarmik tassami akiliutaasinnaavoq januaari. Inuit 18-it nunatsinni coronavirusimik napparsimasut paasineqarnikuupput taakkulu tamarmik peqqissereerlutik. Californiap kujasissuani innuttaasut 23 millionit missaanniittut USA-mi mattussinerit sukannernersaasa ilaannut piareersarput. Inuimmi 30.000-it ullup ataatsip ingerlanerani coronavirusimik tunillatsereersut aamma napparsimaviit naammassinnaasaat qaangernaveersaarniarlugit peqqussutit sukannernerulersinneqarput. Taamaalilluni innuttaasut najugaqatiginngisaminnik sivikinnerpaamik sapaatip akunnerini pingasuni ataatsimooqateqaqqusaajunnaarput, angerlarsimaffitsillu qimassagunikku angerlaqqinnissamik tungaanut qanermut assiaqusersorsimasariaqarlutik. Los Angelesimi borgmesteri innuttaasunut iluunngarluni kissaateqarpoq. If things don't change by year's end, the lives lost will surpass 11,000 deaths. Allanngortoqanngippat nappaamik toqquteqartut 11.000-it angussavaat. Imaappoq qaammatip ataatsip ingerlanerinnaani inuit 3.000-it annaassavagut. It is more deaths than we ever could expect in excess. Grækenlandimi pisiniarfiit amerlanersaat suli matoqqasut juullerpaluttuarniat ullumi ataasinngornermiit ammarput. Nunamimi Naalakkersuisut juullerpaluttunik tuniniaasut ullumimiit ammarsinnaanerat akuersissutiginikuuaat. Giorgos Chronakis juullerpaluttuarniaavoq, taassumalu qaammatip ataatsip ingerlanerani mattussisoqarnerani isertittakkami 90 procentii annaasimagamigit annaasami annersaasa isertinnissaat neriuutigaa. Είναι πρώτη μέρα λειτουργίας σήμερα μετά από ένα μήνα lockdown. Qaammat ataaseq matoqqasinnarluta ullumi aatsaat ammarpugut. Annaasaqaatigut matussuserniarsaraagut. Pisiniartussagut tassaassagunarput juullimut suli pinnersaasimanngitsut. Inuppassuimmi siornarnisanik pinnersaapput. Nittartakkatigulluunniit juullimut pinnersaatissiniarsimallutik. Να περισσώσουμε ό,τι μπορούμε από το τζίρο μας. Una angut nammineq kajumissutsiminik ukiukkut aputaajaalluni nivattuartarpoq, upernaakkullu aputaarukkaangat eqqagassanik katersiiuartarluni. Taamaammat Namminersorlutik Oqartussat pinngortitamik avatangiisinullu mianerinninneq pillugu nersornaasiuttagaanik Ilulissani Qasigiannguanilu tunniussuseqareersorlu Qaqortumi Aggu Bentsen aamma pinngortitamut avatangiisinullu ambassadøritut imminut taasinnaanngorpoq. Ukioq manna aput nakkaajuarmat Aggu Bentsen ulluni makkunani aputaajaalluni nivatassaaleqineq ajorpoq. Apikulorami. Ataatavimmaat ukiorpakuluuqqanngippat taama apitigigimmanna. Taamaammat ulluni makkunani aliikkutassaaleqineq ajorpoq. Inuit ornittagaat pingaarnerusut nivattarpakka. Aggu Bentsen ukiukkut kisimi ulapputeqarneq ajorpoq. Upernaakkut aputaarukkaangat aasakkullu illoqarfimmi nammineq kajumissutsiminik eqqagassanik aamma katersiiuartarpoq. Tamanna pillugu upernaaq apriilip 28-ani aamma ilanngutassiaqarpugut. Una angut tassa nammineq kajumissutsiminik ukiukkut upernaarlu manna ulapputeqartuartoq Qaqortormiut maluginiarsimassajunnarsivaa. Ukiukkut nivattarpoq ullunilu makkunani aqquserngit sinai sioraajartarpai. Eqqagassanillu katersisarluni. Tamannalu maluginiarneqarluarsimavoq. Ilulissanimi angutit marluk Qasigiannguarmiorlu Namminersorlutik Oqartussat avatangiisinut pinngortitamullu mianerinninnermut nersornaasiuttagaanik ukioq manna akissarsitinneqareersut Aggu Bentsen aamma akissarsitinneqarpoq. Tassa assukura tupaallaatigut taanna ambassadørinngortitaanera. Oqaaseq taanna nuannersuuvoq oqaaseq ambassadøri pingaaruteqarpoq. Qujan taamatut sulissuteqarsimagami tamakkuninnga eqqarsartartut tamakkuninnga. Qujanaqulooq tuppallerneqaaq uani taanna oqaaseq. Aggu Bentsenimi nappaammik eqqugaasimagami nammineq kajumissutsiminik taamak suliaqartarnini peqqissaatigisarnerarpaa. Tassa peqqissaatigivara napparsimalernermi kinguneraatigut piumaatakkimik tassa ajukuluulissuunga kisianni eqqissisimanniarsuarpunga. Sajulertarama Pakistanimi aamma nappaateqalernikuugama. Pisinnaatillunili taamak akissarsiaqanngikkaluarluni ikiuuttuarniarpoq. Tassa taamaaginnassuuq allanngortinnavianngilara kajuminnera taanaajugassaaq. Pinngortitamik avatangiisinullu mianerinninnermik nersornaat 10.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Taakkualu Aggu Bentsenip atorluassamaarpai. Sulerisussuunngali aatsaat taamak. Sulari. Ikumatissarput kiissaatimut. Tassa. Juullisiorniassagaat oqalualaartumik. Pinngortitamik avatangiisinullu mianerinninnermut nersornaat 2007-mili tunniunneqartalerpoq. Innuttaasut amerlanerit pinngortitamik mianerinninnerulernissaat anguniarlugu ukioq manna nersorniarneqartut ambassadørimik taaguuserneqartalernissaat Naalakkersuisut aalajangiussimagaat avatangiisinut naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Qanorooq ataasinngornermi naanialissavarput, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.